Wel, croeso i'r gwebinar diweddara yma yn rhaglen amgen yr Eisteddfod Genedlaethol. Daniel Williams ydw i, yn athro yn adran Saesneg Prifysgol Abertawe, gyda diddordeb arbennig yn llenyddiaethau Cymru, ond hefyd llenyddiaeth America a llenyddiaeth, a cherddoriaeth Afro-Americanaidd yn benodol. Ond yma i glywed lleisiau o ochr arall yr Iwerydd i ni heddi, a'i barn a'i teimladau'n benodol ynghylch a llyfryddiaeth George Floyd ac yr ymateb i hynny. Mae Ann Griffith yn ymuno â ni o Washington DC yn wreiddiol o Aberystwyth ac yn weithgar gyda'r Poor People's Campaign, y gliwn ni mwy amdano fe nes ymlaen. A mae Geordan Burress yn dod ato ni o Cleveland, Ohio, a fe ddysgodd Geordan Gymraeg ar-lein, wedi hysbrydoli gan gerddoriaeth Griff Rhys, ac fe ddaeth i Gymru am y tro cyntaf llynedd, felly croeso cynnes iawn i'r ddwy ohonoch chi. Geordan, os gaf i falle gychwyn gyda chi falle, allwch chi gyfleu rhywbeth falle o'r hyn i chi wedi bod yn teimlo yn ystod yr wythnosau diwetha yn yr Unol Daleithiau, ac fel ych chi'n teimlo nawr ynghylch yr ymateb i lyfryddiaeth George Floyd? Wel, dwi wedi bod yn teimlo pob math o dimladau i fod yn onest. Dwi wedi teimlo yn eitha drist, actually yn fwy drist na erioed wedi teimlo amdan y peth, achos mae'n digwydd dros y fyrosodd, ond mae tro yma, mae'n just yn effeithio fi yn fwy, dwi'n meddwl. Ac mae'n anodd gweld y newyddion, ond hefyd mae'n anodd peidio gwylio y newyddion. Just hanner awr nôl, o'n i'n gwylio y teledu yn gweld brawd George Floyd yn crio ar y sgrin, ac mae'n just really emotional, ac hefyd dwi'n teimlo yn rwystredig iawn, ac just emotional, ond dwi hefyd yn teimlo yn eitha obeithiol, achos mae protest yn digwydd dros y byd, mae rhywbeth wedi dechrau, mae rhywbeth newydd wedi dechrau digwydd just yma yn America hefyd dros y byd. Ydych chi'n teimlo eich bod chi wedi gweld hyn i gyd o'r blaen? Hynny yw, mae yna sawl llyfryddiaeth wedi bod yn oes hyd yn oed yn hanes diweddar America ac mae yna ymateb, ond falle bod yr ymateb yn gryfach y tro hwn. Yw'r ffenomen yma yn teimlo'n wahanol i chi? Neu elfen o'r un math o beth yn digwydd eto i ni'n profi? Wel, dwi wedi gweld hyn yn digwydd o blaen, ond dwi ddim wedi gweld just yr ymateb yn mor rhyngwladol o blaen. So, dwi'n cofio dwi ddim yn cofio y blwyddyn, ond dwi'n cofio mae rhywun o Cleveland, mae Tamir Rice, oedd o'n blentyn 20 oed, dwi'n meddwl, wedi cael ei ladd yma yn Cleveland couple o blynyddoedd nôl. Ac mae'n lot o enwau, dwi ddim yn gallu cofio nhw gyd, ond mae'n definitely digwydd. Mae'n digwydd fi gormod yma, ond so mae'n un peth yn digwydd, ond ar yr un pryd mae'n teimlo fel mae rhywbeth yn gwahanol tro yma. So, yeah. Diolch. Ann, beth yw'ch teimlad chi am hynny? Rydych chi yn Washington yn canol yr ymyrodraeth fel petai. Sut mae fe'n teimlo i chi? Wel, dwi'n teimlo lot llawer o'r un emosiynau a mae Geordan yn ei teimlo. Dwi'n teimlo tristwch, dwi'n teimlo'n grac ofnadwy am beth sy'n digwydd. Dyw e ddim wedi bod yn surprise mewn ffordd am hyn yn ofnadwy. Mae nifer wedi cael ei lladd ers i George Floyd gael ei ladd gan yr heddlu.
Felly mae'r broblem yn hen yn y wlad yma. Mae yma ers 400 mlynedd, a mae hynna'n beth sydd mae'n anodd iawn i bobl wyn ddygymu ag ei, dwi'n meddwl. Ond dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod yr ymateb y tro yma wedi bod yn wahanol, ac yn ôl dwi'n clywed y gofyddion felly ar y teledu maen nhw'n dweud. Maen nhw'n meddwl bod mwy wedi bod allan yn protestio yn y 10 diwrnod diwetha na sydd wedi bod erioed yn y wlad yma. A mae hynna'n dipyn o ddweud. Ac y peth arall maen nhw'n nodi yw bod mae bod pobl wyn allan hefyd. Ddim yn unig pobl di, a mae pobl o bob oedran allan. A mae hynna'n debyg yn rhywbeth sy'n wahanol iawn. Yn y niferoedd, wrth gwrs mae pobl wyn wedi bod yna erioed, ond mae mwy a maen nhw'n fwy aml. A dwi'n meddwl bod o'r holl beth mewn ffordd yn dod ar gefn Covid, mae pobl wedi sylweddoli trwy Covid, mae llawer mwy o bobl ddi a bobl lliw wedi marw o Covid na sy o bobl wyn. Hynny yw cyfran y boblogaeth, ddim yn nifer, ond i cyfran o'r boblogaeth. A mae'r angyfiawderau wedi dod yn glir iawn yn ystod y Covid, mor anheg. Ac wedyn mae pawb yn teimlo'n bryderus a rhyw fath o tipping point ydy hwn, dwi'n credu. Ar ben bob peth arall, mae pobl wedi cael llond bol. A wedyn oedd ymateb o'r arlywydd ar y llun pan oedd benderfynodd e fynd allan i gael tynnu llun yn dal Beibl o flaen eglwys yn rhywbeth gwbl anfaddeuol, fyswn i'n dweud. Doedd dim angen o gwbl i gael yr holl heddlu yna a'r milwyr ac yn y blaen o gwmpas a gwthio pobl. Ac wrth gwrs mae hynna wedi rili gwneud pobl yn grac tu hwnt. Ond mae gobaith hefyd, lot o obaith, a fi'n cytuno yn hynny, achos mae'n beth da bod pobl wedi deffro. Am dylen ni ddweud, falle byddylen ni ddweud, mae bobl ddi wedi deffro erioed, maen nhw'n gwybod y boen. Ni y bobl wyn sydd yn deffro nawr. Mae rôl yr arlywydd falle yn ddiddorol. O'n i'n byw yn Boston pan llyfryddiwyd y bachgen bach Trayvon Martin, o'n i ar 10au, ynddo fe, ac cyfnod Barack Obama wrth y lliw oedd hynny. Ac fe siaradodd e'n rymus iawn gan ddweud falle Trayvon yn hawdd fod yn fab iddo fe. Ond falle oedd Barack Obama yn rhyw fath o falf yn y cyd-destun hynna, hynny yw yn dangos bod na America arall. Lle yn y cyd-destun yma, wrth gwrs, mae gyda ni arlywydd hynod o adweithiol, yn agored hiliol yn aml, ynddo fe. Felly, yfe hynny sy'n neud y gwahaniaeth y tro yma, Geordan, fel petai y cyfan yn cyrraedd rhyw fath o ben llanw yn y digwyddiad hwn? Wel, dwi'n meddwl, dwi ddim yn helpu o gwbl bod mae'r arlywydd yn mor, wel, mae o'n eitha hiliol, i fi mae'n hiliol, ac i fi mae o wedi annog agweddau hiliol tuag at pob math o minority yn yr wlad, pobl di, pobl Hisbanaidd, pobl o Asia, so dwi'n meddwl mae pobl yn rwystredig iawn ar mae pobl fel fi yn rwystredig, ond hefyd mae cefnogwr yr arlywydd yn hefyd yn rwystredig efo ni fel protesters. Dydy ddim yn helpu o gwbl. A hefyd, dwi'n meddwl dydy Donald Trump wedi siarad rili amdan y peth sydd wedi digwydd. Dwi ddim wedi clywed yn siarad am beth sy'n digwydd. Mae o hefyd yn cefnogi'r heddlu a'r police brutality i gyd. Mae'n edrych fel mae o'n cefnogi y heddlu. Mae o eisiau protest i dod i bin. So, mae'n gwahanol eto mewn ffordd, just achos mae'r president yn mor adweithiol fel nes ti dweud. Ann, eich teimlad chi am hynna, fydd gyfeirio chi'n benodol at y cyd-destun Covid, y pandemig, mae fel petai sawl peth yn dod at ei gilydd ar hyn o bryd ac yr ymateb yma yn mynegu
rhywbeth eang iawn, falle. Ewn ni mlaen i'r elfen ryngwladol. Mae'n munud yn America ei hunan, a chi'n gweithio, fel o'n ni wedi cyfeirio at y Poor People's Campaign. Oes elfen o ddosbarth cymdeithasol yn chwarae rhan fan hyn hefyd? Wel, ddylwn ni, ychwanegu un pwynt arall, beth arall, un o'r pethau sy'n wahanol iawn hefyd gyda hwn, oedd yr aelod o'r plismon nath hwn, oedd fe gafodd ei ffilmio, a dyn ni gyd wedi gweld hyn dro ar ôl tro ar ôl tro. Felly doedd dim cwestiwn o gwbl be nath e. Ac ar ben, falle, oedd e'n edrych yn syth at y camera yn oedd rhywbeth grymus iawn am natur y ffilm, oedd rhywbeth cuaidd am y peth yn oedd e'n edrych i lygad y camera ac yn teimlo dim byd na'r argraff oedd e'n rhoi. A mae'r newyddion wedi dod allan ers hynny, mi oedden nhw'n cydweithio gyda'i gilydd fel bouncers mewn rhyw glwb. So oedd e'n nabod y dyn oedd e'n lladd, a mae hefyd oedd ganddo fe hanes fel plismon o wneud pethau oedd yn hiliol beth bynnag. Felly falle ddylai fe wedi cael ei daflu mas o'r heddlu am flynyddoedd yn gynt. Mae hwnna i gyd yn ychwanegu at y darlun, dwi'n meddwl. A ydych chi'n holi am y Poor People's Campaign, dwi'n gwirfoddoli gyda hwn, mae'r mudiad yma, mewn gwirionedd gafodd ei gychwyn, gath yr hedyn i hau gan Martin Luther King, pan sylweddolodd yr chydig fusroedd cyn iddo fe gael ei ladd, i bod hiliaeth yn broblem mawr, ond bod hefyd bod tlodi yn broblem mawr yn y wlad yma. Ac mae rhai bobl wedi bod yn gweithio yn rhyw fath o weithio ar ymgyrch on and off ers blynyddoedd. Ond rhyw 5 mlynedd yn ôl, nath y parchedig William Barber yr ail, a'r parchedig Liz Theo Harris gydag eraill, dechrau ar yr ymgyrch yma. Beth o'n nhw'n wneud oedd cydnabod bod yr holl broblemau sydd i gael wedi sylfaenu mewn gwirionedd ar y priorities y wlad, ar flaenioraethau y wlad. A bod yr arian yn y wlad yma sy'n cael ei wario ar filitareiddio yn arbennig o uchel. A beta'r wlad ddim yn rhoi gymryd arian yn militariaeth, byddai arian ar gael ar gyfer tai, ar gyfer gwneud ymchwil a gwella pethau o safbwynt yr amgylchedd, bydden nhw'n gallu gwneud lot ynglyn â cael tai da i bobl, byddai'n posibl cael gofal iechyd ac yn y blaen. Ac maen nhw'n sefyll ar y sail bod, yn union beth oedd Geordan yn dweud, bod yr holl bethau mae bobl yn protestio'n ei herbyn nhw, maen nhw'n rhan o'r un broblem. A dwi'n meddwl bod hynna'n beth da iawn i ni gofio. Bod os ydy rhywun yn gwybod beth yw'r poen o fod yn berson di yn y wlad yma, maen nhw hefyd yn deall beth mae fel i fod yn berson anabl sydd ddim yn cael yr un safonau, neu sy'n berson aelod o'r gymuned LGBTQ, neu sydd yn berson tlawd iawn. Mae'r boen yr un peth, a mae lot o'r achosion tu ôl iddo fe yn debyg. Felly, beth yw'r campaign yw galwad am gael campaign for moral revival maen nhw'n gweud. Eisiau cael newid y safon moesol y wlad. Ac felly, yn hytrach na bod penderfyniadau polisi yn cael ei wneud ar sail beth sydd yn dda i'r economi ac i fusnes, sydd mewn gwirionedd beth mae'r economi yn wneud i'r bobl gyfoethog. Beth sydd eisiau wneud yw sut mae'r economi, sut yw'r penderfyniadau dyn ni'n wneud yn dylanwadu ar y clota, ar y rei sydd yn dioddau fwyaf mewn cymdeithas. A un canlyniad o hynna yw, dyn nhw ddim ond yn gadael i bobl sydd wedi cael ei effeithio'n ddrwg gan y polisiau i siarad. Felly mae bob tro maen nhw ar Zoom y dyddiau yma mewn gwasanaeth neu mewn synog yn lle bynnag, mae'r bobl sy'n siarad yn bobl sydd wedi cael ei effeithio, a mae'r straeon yn angredadwy dro ar ôl tro ar ôl tro. Maen nhw'n ddifrifol. Ac erbyn hyn, maen nhw'n gweithio mewn dros 20 talaith, ac ar yr ugeinfed o'r mis yma, mae yna ymgyrch ddigidol dros y wlad. A mae'n debyg bod dwi'n meddwl mae MSNBC sydd wedi dweud byddan nhw yn rhoi oriau ar yr awyr i'r campaign ar y dyddiad hynna. Felly mae wedi mae'n rhan rwan o'r drafodaeth genedlaethol sydd yn wych. Diolch Ann, mae'r traddodiad na o trial newid tu fewn ar tu allan fel petai, y newid mewnol yma ni nôl falle
diddymwyr yr abolitionists, Frederick Douglass, a'r syniad o moral suasionism, maen nhw'n galw perswadio bobl i newid i dull o feddwl sydd fel petai yn rhan o hyn. Douglas ei hunan yn ymweld â Chymru'n 1846 a cyfarfod mawr yn Wrexham. Ym Mhryden, Geordan, dylanwad mae Black Lives Matter yn ei gael ar hyn o bryd mae'n ymddangos yw un gorfodi ni feddwl am yr ymerodraeth, the British Empire, ar ôl Prydain, yn goresgyn gwledydd eraill, ac yn arwain wedyn i ni feddwl am y ffordd i ni'n mawrygu rai o'r bobl oedd yn geithfeistri. Felly welon ni statiw Colston yn cael ei dynnu lawr yn Mryste. Falle ta'r peth cyfatebol yn yr Unol Daleithiau, bydde'r cofgolofnau i wahanol arweinwyr yr Confederaliaeth, y Confederacy yn y rhyfel cartref. Beth yw'ch teimladau chi am hynny? A ddylai'r statues i Lee a Jefferson Davis a bobl o'r fath gael eu tynnu i lawr yn awr? Wel, dwi'n meddwl mae reswm pan mae yn digwydd yw achos mae pobl dros y byd yn wedi cael digon o just hiliaeth a symbolau yma. O'n i'n gwylio newyddion a dwi wedi gweld bod mae rhyw statue wedi cael ei, nath pobl wedi tynnu statue lawr just neithiwr, dwi ddim yn cofio, ond dwi'n meddwl oedd yn Virginia. Ond y ffaith bod mae'n digwydd dros y byd, dwi'n meddwl yw achos mae pobl dros y byd wedi teimlo effaith o hiliaeth neu white supremacy neu pethau fel na, a mae pobl, mae just pobl dros y byd eisiau gweld rhyw fath o newid. So mewn ffordd dwi ddim yn synnu bod mae'n digwydd yn Mhrydain neu dwi ddim yn cofio lle arall, ond dydi o ddim yn rhyfedd i fi bod mae'n digwydd dros y byd, a dwi'n hapus i weld hynny yn neud rhyw fath o newid yn bersonol. Yn Gymru, mae yna statues i Thomas Picton, er enghraifft, sy'n cael ei trafod nawr, a dylid i symud nhw i rhoi nhw yn amgueddfa hyd yn oed. Ann, beth yw'ch teimladau chi am hynny, y ffordd, falle rôl hanes, y ffordd i ni'n cofio ffigurau penodol, a rôl mae hynny wedyn yn chwarae yn bydolwg ni, ac y ffordd i ni'n bihafio yn y gymdeithas gyfoes. Wel, yn sicr ni'n rhoi cofgolofnau lan mwyn dangos yn parch yn diolchgarwch i bobl. A dydyn ni ddim yn dangos diolchgarwch i'r bobl yna erbyn hyn. Mae hanes wedi dysgu, mae dim arwyr o'i nhw, mae dim bobl oedd yn lifo'n edrych lan atyn nhw oedden nhw. Falle ar y pryd dyna oedd y bobl yn ddeall, erbyn heddiw dyn ni ddim. A dwi'n meddwl bod tynnu nhw'n iawn yn lawr yn beth da i wneud. Ac mae'n siŵr bod lle iddyn nhw mewn amgueddfa, galle, lle mae yn gallu dangos yr agwedd yna o'r hanes gyda dipyn o ffeithiau a hanes o'i gwmpas o. A dyna'n ymateb i'r cofgolofnau. Dach chi eisiau fi ddweud rhywbeth am yr ymateb rhyngwladol hefyd? Please. Achos dwi'n meddwl bod yr ymateb rhyngwladol yn hynod o bwysig. Dwi wedi cael trafodaethau gyda ffrindiau trwy Facebook, ffrindiau dwi'n nabod ers pan o'n i'n ysgol Gymraeg yn Aberystwyth, am hiliaeth, ac yn sicr mae beth sydd wedi digwydd nawr wedi cyffwrdd calonnau pobl mewn ffordd na dyn nhw ddim wedi cael eu cyffwrdd o'r blaen, dwi'n meddwl. Ac fe nath cyfieither i fi anfon fideo bach o'r gwasanaeth o'r bregaeth oedd ei ffregethwr wedi rhoi Cnoi Cil. Ac oedd ei am y digwyddiadau hiliol yma yn yr Unol Daleithiau. A dwi'n mewn grŵp beiblaidd
astudiaeth feiblaidd, ac o'n i'n siarad yn y grŵp am fe ddwedes i wrthyn nhw. A'r ymateb ges i hynna oedd un o'r aelodau yn dweud, diolch am ddweud hynna wrthon ni Ann. Dyma'r tro cyntaf i fi erioed feddwl, a mae'r dyn ma'n i 60au, dyn i 60au, mae'r tro cyntaf i fi feddwl bod pobl mewn gwledydd eraill yn gwirioneddol dechrau deall beth mae fel i fod yn ddi yn yr Unol Daleithiau. Ac o'n i'n meddwl bod hynna'n ddweud mawr. Ond mae hanes gyda ni yng Nghymru o ymateb i bethau hefyd. Dych chi'n gwybod, ar ôl yr rhyfel byd cyntaf, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod am y ddeiseb ddath o ddiwrthgragedd Cymru at yr arlywydd Coolidge, ac bron i 400,000 o wragedd Cymru wedi llofnodi'r ddeiseb yma i ofyn i'r arlywydd ymhlith bethau eraill i ymuno ar League of Nations. Nodyn bach ar yr ochr, gwyliwch Beglwch chi fwy am hyn yn y dyfodol agos, dwi'n siŵr. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'r neges heddwch wedi bod yn ymateb, ac wedyn ar ôl beth ddigwyddodd yn yr eglwys yn Alabama, fe anfonodd pobl o Gymru, wnaethon nhw ffenest newydd yr eglwys, ffenest gwydr lliw, hyfryd, fel rhodd oddi wrth bobl Cymru. Felly mae'r ymateb wedi bod yn digwydd yn ryngwladol, ac mae'n cyfri, mae'n bwysig. Ie, am hynny, mae'n wahanol heinau yn oes i hanes bob cenedl, felly mae gyda ni yn hanes ymyrodraethol, mae Cymru yn wlad sydd wedi chwarae rhan yn yr ymyrodraeth. Unigolion o Gymru wedi cymryd manteision a'r economi wedi datblygu oherwydd y gaeth fasnach yn dyfe. Ond wedyn ar yr un pryd mae'r gwrthbwynt i hynny hanes y diddymwyr ac a rheini sydd wedi ymladd dros hawliau pobloedd yn y fer enghreifftiau chi wedi rhoi yn ddiddorol. A'ch cefndir crefyddol chi, os beth yw'r rôl crefydd, ydych chi gyfeirio at Trump yn dal y Beibl mewn ffordd hynod o ryfedd, o'n i'n meddwl yn y llun fel penau erioed wedi dal y Beibl erioed. Ond os elfen grefyddol i'r ymgyrchoedd, i'r ymateb ac yn y blaen? Yn anffodus, ymhlith cefnogwyr mwyaf Trump, mae nifer fawr o Gristnogion o'r capeli mawr, mwy fel busnes, fyswn ni'n ei galw nhw gwyn yn arbennig yn y de. A dyna pam oedd e'n cario Beibl, achos mae'r bobl yma ar y cyfan yn gyfoethog, a maen nhw'n Gristnogion, a'r unig beth mae gyda nhw a diddordeb ynddo fo yw achubiaeth personol nhw. Ac felly roedd e'n gam politicaidd tu hwnt. Does dim byd yn hanes Trump yn dangos i fod o'n berson o ffydd. Dyw e ddim wedi bod yn mynd i'r capeli, i'r eglwys, dyw wedi bod yn addoli, dyw e ddim wedi bod yn rhan o fudiadau sydd wedi sylfaenu ar beth. Chi'n gwybod, does dim arwyddion mae rhywun fel arfer yn edrych amdanyn nhw. Ac yn sicr, mae'r gwerthoedd mae yn dangos ddim be fyddwn ni na mwyafrif o bobl dwi'n nabod yn ei galw'n Gristnogol o gwbl. Felly, stunt oedd e, heb os nag oni bai. Ond mae yr eglwysi ar y cyfan wedi ymateb yn gryf iawn. Hynny yw, yr eglwysi mwy sefydledig, mae'r eglwys Catholig wedi dod allan, mae'r eglwys Episcopalian, mae'n gael y Methodistiaid, y Presbyteriaid, nifer fawr o synagogau wedi dod allan, y Sikhs yn y gwlad. Mae crefyddau yn ymateb, achos yn y bôn, mae'r crefyddau i gyd yn sôn am gari cymydog ac am geisio gwneud y byd yn lle gwell. Ac felly mae hynna wedi bod yn rhan bwysig iawn, dwi'n meddwl. Ac yn sicr i mi, mae hynna wedi bod yn wir. Ac mae'n mygwraeth Gymraeg i, dwi'n edrych yn ôl ar mygwraeth yn sylweddoli, bod Aberystwyth yn y 50au a'r 60au pan o'n i'n tyfu fyny, yn lle hynod o wyn. Yr unig bobl ddi oedd yn Aberystwyth oedd myfyrwyr. Nes doedd y restaurant Chinese i'r drech. Falle, dwi'n cofio roedd yna 2 ferch ddi, dwi'n cofio amdanyn nhw, oedd yn yr ysgol, yn nhw'n iau neu fi.
ond fe geithon ni fel teulu fagwraeth yn y sefyllfa yna yn hynod o ryngwladol. Ond ges i rhyw 2 blynedd yn ôl, o'n i'n cydweithio ar campaign genedlaethol fan hyn o'r enw March for Racial Justice. Ac oedd un o'r arweinwyr, a fi'n yn cael paned neu rhywbeth rhyw ddiwrnod, ac o'n i'n siarad ac oedd e'n dweud oedd e ddim yn gallu deall pan mae bobl wyn ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen yn y wlad yma, a mor systemig yw hiliaeth ac yn y blaen. Wedes i, dwi'n gwybod bod fi ddim yn deall beth sy'n mynd mlaen. A'i ateb o, mae fe'n neud fi eisiau crio bob tro, a'i ateb o oedd, wyt ti'n deall mwy na'r rhan fwyaf o bobl am dy fod ti'n Gymraes. Edrych ar dy hanes fel Cymraes, meddwl fe. A mae hynna wedi wneud i fi feddwl lot fawr am be mae hynny'n olygu. Wrth gwrs, yn yn clonau ni, mae brad y llyfrau gleision i gyd yn yn calonnau ni fel Cymru. Mae dicter gyda ni am y ffordd mae'r iaith yn diwylliant ni wedi cael ei drin ac yn dal i gael ei drin mewn lot o ffyrdd. Ond dyw hynna'n ddim byd i beth mae bobl lliw, bobl ddi yn ei brofi. Does neb erioed, mae pobl wedi gwneud hwyl ar y nacen ni a phethau felly ac yn dal i ddweud, o, dych chi ddim beth yw Cymraeg Saesnes eich ddim yn gwirionedd a pethau yma. Ond does neb erioed wedi myrniadu i a rhoi fi lawr am bod fi'n wyn. Dwi ddim erioed wedi gorfod poeni am petai rhywun yn stopio fe am fod fi'n wyn. A mae hynna'n wahaniaeth aruthrol. Ond mae mymryn bach o'r cydymdeimlad yn gallu bod yna, a mae'n bod ni wedi yn y sefyllfa. Dyn ni'n gwybod beth mae fe'n teimlo fel i gael yn byrniadu am rhywbeth does gyda ni ddim control drosto fe. Ie, diddorol ydi. Wy'n cytuno oedd Cornel West, yr deallusyn Afro-Americanaidd ar y teledu yr wythnos hon yn sôn am math o gynghrair yr enfus o bobloedd sydd wedi dod allan. Hynny oedd yn cyfeirio'n benodol at y gwahanol draddodiadau Cristnogol ac yn sôn am Abram Joshua Heschel oedd y rabai oedd arfer gorymdeithio gyda Martin Luther King. Ac roedd Heschel yn ffrindiau agos a diwynydd Cymraeg W.D. Davies oedd yn dysgu yn Duke ac yn Efrog Newydd. Ac o anibynnwr oedd W.D. Davies. Ond mae'r math nhw gysylltiadau gallu bod yn ddiddorol hefyd, dwi'n meddwl, ac yn deillio mewn ffordd o'r hyn i chi'n trafod, Ann. Wel, i ddod y bethau i rhyw fath o glo, felly, Geordan, lle wyt ti'n byw nawr? Oes na ymgyrchoedd o'ch cwmpas chi, ac beth ych chi'n rhagweld fydd yn digwydd yn yr wythnosau sydd o'n blaen ni? Mae lot o protests wedi digwydd yn fy ardal i. Actually, yn fy hometown yw Cleveland Heights, Ohio. Ar hyn o bryd dwi'n byw yn Shaker Heights, Ohio. Mae nhw'n suburbs o Cleveland, ond mae wedi bod un protest yn Cleveland Heights, un yn lle dwi'n byw rwan, ac oedd y protest wythnos nôl yn Cleveland, ac hefyd dwi'n meddwl mae yna un dydd Sadwrn. So mae yna lot o protest dal yn digwydd. Dwi ddim yn meddwl bod mae'r protest wedi dod i ben eto. Dwi'n meddwl bydd na mwy o protest yma yn fy ardal i, a hefyd just drwy'r wlad i gyd. Probably dros y byd still. So mae nhw'n mynd ymlaen. Ac wyt ti'n meddwl bydd y protestiadau hyn i gyd yn dylanwadu ar yr etholiad wedyn yn mis Tachwedd, yr etholiad arlywyddol? Ti'n meddwl welwn ni newid yn rhannol oherwydd hyn? Wel, dwi ddim yn siŵr. Gobeithio bydd y protest yn dylanwadu ar canlyniadau yr election. Ond i ddim, wel,
blynyddoedd nôl, ni ddim yn meddwl bydd Trump yn arwylydd. So, dwi jyst ddim yn really siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Gobeithio gweld rhyw fath o newid, ond ni di bod yn gobeithio gweld newid ers blynyddoedd rwan. So, dwi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i digwydd, ond dwi'n gobeithio, teimlo yn fwy gobeithio na o'n i'n teimlo o'r blaen. Mae gobaith felly. Unrhyw beth gyda chi ychwanegu at hynny, Dan? Oes, fyswn i'n dweud bod protestiadau yn dal i fynd. Yn ogystal â'r protestiadau enfawr yma, mae yna protestiadau bach wedi bod yn digwydd dros y wlad hefyd. Yn noson y blaen eithon ni yn agos i lle mae'n merch ni'n byw, ac oedd rhyw 20 o bobl wedi casglu ar y roundabout ar y gylchfan yn fan ni. Mae'r math yna o brotest wedi bod yn digwydd, a mae un yn mynd i fod yn digwydd lawr y stryd fan hyn, yr wythnos yma. Chi'n gwybod, sy'n ni'n hoffi meddwl mae'r brotest fwyaf sy'n mynd i ddigwydd yw'r etholiad. Ond ar ôl beth sydd wedi digwydd yr wythnos yma yn Georgia, ar ffordd maen nhw wedi camdrin y broses. Chi'n gwybod, os fydd y Republicans yn dal i fynd ati i gamdrin y broses fel maen nhw wedi wneud, oedd bobl yn sefyll tan 3 o gloch y bore yn aros mewn mannau i gael pleidleisio. Doedd gen nhw ddim digon o ddogfennau yna, ddim digon o bobl yna, o weithwyr yna, ddim digon o beiriannau addas yna gan y blaen. Ac wrth gwrs, dim ond yn yr ardal lle mwyafrif y pleidleiswyr yn ddu oedd y problemau. Doedd nhw ddim yn yr ardal, dim cyd-ddigwyddiad yw hynna yn y marn ni. So dwi'n meddwl bod hynna. Ond yn ogystal â'r protestiadau, dwi'n meddwl mae'r peth mawr mae rhaid i ni gyd i wneud yn bobl wyn, yw mae rhaid ni edrych i fewn i'n clonau a ddysgu'n hunan am beth yw hiliaeth. Dyw e ddim i wneud a bod fi'n bod yn neis i bobl, neu bod gen i un ffrind sy'n ddi sydd ddim wedi dioddef yn bersonol o'r peth. Mae hiliaeth yn beth systemig iawn. A mae rhaid i ni addysgu'n hunan ynglyn â hynny a gweld sut mae yn rhan o'r polisïau. Mae eisiau ni ddarllen pethau mae bobl ddi yn ddweud. Mae eisiau ni wrando ar bobl ddi heb feirniadu ac heb trial yn ddiffyn yn hunan. A mae hynna'n brotest fawr iawn ac yn daith boenus ac anodd ac araf. Ond mae'n bwysig. A dwi yn yr Unol Daleithiau ers 3 mlynedd 10, mae'n Americanwr iwngwr i dyn gwyn. Fe sylweddoles i yn yr wythnos gyntaf ni yma, fel athrawes mewn ysgol gynradd, bod rhaid i fi ddysgu rhywbeth am beth oedd yn mynd mlaen gyda'r plant oedd yn y dosbarth. O'n i'n gweld bod gwahaniaethau i gael, o'n i'n gwybod dim amdanyn nhw, o'n i'n newydd yn y wlad. A mae'n llygad i wedi cael ei agor gymaint trwy ystod i Washington a bod yn rhan o eglwys lle mae o leia hanner y gynulleidfa yn ddi, lle mae'r gerddoriaeth yn aml ar ddydd Sul, fydde ddadbe gyda chi yn jazz neu'n blues, a lle dyn ni wedi bod yn cael trafodaethau beiblaidd, lle dyn ni wedi bod yn cwrdd digon hir nawr, mae pobl yn dweud i straeon personol. A maen nhw'n ofnadwy. Gan bob un ohonyn nhw straeon i ddweud am fel maen nhw, o'r bobl ddi straeon i ddweud am brofiadau personol. Wel, wi wedi mwynhau gwrando ar eich straeon chi, ac fi'n siŵr bydd y gynulleidfa ehangach wedi hefyd. Mae yna rhyw aeron i'r rhyfedd, dwi'n gais oherwydd y pandemig, ond ar yr un pryd mae'r mudiad rhyngwladol yma wedi codi ar yr un foment, ac yn sgwrs ni prynhawn mae gobeithio wedi bod yn rhyw fath o ymgnawdoliad Cymreig o'r cysylltiadau sy'n cael ei meithrin. So gael ddymuno'n dda i chi Ann, ac yn arbennig iawn i chi y Geordan yn yr wythnosau o'n blaenau ni, ac gobeithio'n fawr o welwn ni eitha dolc wedi cael ei wneud yn strwythurau hiliaeth fel oedd Ann yn ei disgrifio nhw. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch yn fawr.